Ассалам алейкум, достар. Сізбен бірге мен Нұрали. Бүгін мен гтав-ын гтав-тегі достар ағам келіп қалды, достар. Қуат екен ғой. Гтав-тегі. Гтав-тегі. Қатыр не істейді? Не істейді? Басшысы ма деген ма? Қыс екен. Мә, қыста бейтуге ола ма? Тон, өле дағадан. Қап, қыс бітті ма? Мұзы ғой ма? Әжем көп қалып бізден тоқтатан бағы ма? Так, қытай бізде. Әжем өтіп, көлге секрен деп тұр ма? Басшы сатшы. Жылат машина ғой дейді. Қайық машина ғой бір жағын. Қалшын өмірді. The boat's floating. Ой, not the car. Жылатыр машина үшін өмірді. Bust me, bust me, bust me! Come, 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 let's go. Come on, come on. Жылатыр. Ой, түк түсінбенің ұшынды. Шөрді әйті ұшынды. О, басты сымай. Қашысақ ұзақ еді. Так, қытай бесі. Ой, қарғана төбесіндегі дәу кетті. Е, бит, сәм өйті. Е, гтав-істе, көрі. Қалып жеткен гтав-істе. Қысар, тұсар, қараңыздар. Паша сочи. Мысық, мысық, я. Қарам сұқ. Аңға. Ну-ка, мяу, деп атылап жан ағы. Мысық, мүмкін басқа сөйлеп. Ой,
Нам басна қатылатсақ тіші, чатышы. Достарым, мне көрдім. Аня қадам келеді, жалға келді. Барлықтарыңа давайте.